Epson L6270, zespół poboru papieru. Jedną ręką da się go wymienić? Da się. W większości przypadków te Epsoniki, co macie szuflady, ekotanki, ten sam zespół poboru papieru. Koło stówki może kosztować. Bardzo prosta zasada. Tu go mamy. Tu mamy zapinkę. I macie go w rękach. Stary, wyszlifowany jak łyse opony. Idzie na bok. Drugą ręką chwytacie. Zapinkę na dół i jedną ręką zaznaczam. To jest wyczyn. Po paluszku, po paluszku. That's it. Mam nadzieję, że pomocne. To łapka do góry. Stary zespół do wywalenia. Łysy całkowicie.